Myanmar mungdan kata hta byin nga ai gumsheng ai lam ni hpe jahkring kau nhtawm, simsa lam a matu myit masin tup hte bawngban jahkrup lu na lam, Wa Sara Byin akyu hpyi nga ai nga nna tsun lai wa ai shiga. Myanmar mungdan kata hta byin nga ai gumsheng ai lam ni hpe jahkring kau nhtawm, simsa lam a matu myit masin tup hte bawngban jahkrup lu na matu akyu hpyi ya nga ai lam, Wa Sara Byin Francis tsun lai wa ai. Lai wa sai laban shani na misa hkungga ngut ai hpang, Wa Sara Byin Francis gaw simsa lam lu na matu, bawngban hpawng galaw ai lam hte yawng shang lawm ai lam gaw, gade daram ra kadawn nga ai lam hpe bai tsun lai wa ai. Kahtik kahtawk ngu na taw sa ai lam ni a majaw, tsin-yam tsindam hkrum sha nga ai ni hpe myit dum lu na matu, San Pita shawa pa kaba hta zuphpawng nga ai kamsham ai hpung masha ni hpe saw shaga lai wa ai rai nga ai. Myanmar mungdan hpe karan ginhka shangun lai wa ai lam hpe yan dan nna, November shata 25 ya shani gaw, 2020 ning hta, shawng ningnan lang na taksu jawng ma ni a n-gun madun bungli lale chye hpre lai wa sai lam hpe, shagrau masat dingsat ai ladu hkrum nhtoi hku nna galaw na lam tsun lai wa ai. Myanmar mungdan gaw, mungdan hpe shanglawt lu na lam de woi wa ai, shawng ningnan na jawng ma ni a ninghkap ai lam hpe myit dum let, dai ni du hkra naw shakut nga ai simsa lam hte democracy prat hpe myit mada let, mungdan ting dai nhtoi hpe galaw nga ga ai. Grau nna Myanmar mungdan masha yawng hpe ya ten hta byin nga ai majan a majaw, tsin-yam tsindam hkrum nga ai ni, grau nna n-gun kya dik ai ni, ma kaji ni, asak kaba sai ni, machyi makaw hkrum nga ai ni, Rohingya ni hpe matsan dum ai lam tsun lai wa ai. Shang lawm ai uhpung yawng hpe laknak tawn da nna, ngang grin ai simsa lam hpe myit masin san seng ai hte hkap la lu ai bawngban hpawng hpe galaw hpang na matu, myit masin tup hte hpyi shawn dat nngai, nga nna tsun lai wa ai. Hpang jahtum e Wa Sara Byin gaw, Ukraine mungdan, Palestine mungdan, Israel mungdan, Lebanon mungdan hte Sudan mungdan ni hta simsa lam lu na matu, marai hkum ngau shagu hpe n-gun dat kyu hpyi nga na lam hpyi shawn lai wa ai hpe, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai.